Kéngkén Gung Gedé ampun ngajeng? Sampun nika Gung Gedé ngajeng wausan. Mangkin Gung Gedé lakar kija niki? Mangkin Gung Gedé lakar mangkin ka Griya Dayu Mirah. Mangkin ka Griya Dayu Mirah, tujuan mrika mangkin? Gung Gedé tresna pisan ka Griya Dayu Mirah, mangkin Gung Gedé kal tangkil ka griya. Yén mula kéto baos Gung Gedé, ibu nak tuah nyarengin kémanten, ibu nak tuah ngrestuang kémanten, dumugi Gung Gedé nepukin kebahagiaan sareng kalih. Nggih, Bu, mangkin Gung Gedé mapamit. Alon-alon Gung Gedé mamargi nggih. Nggih, Bu. Wénten Dayu Mirah ring griya? Wénten, wénten. Mangkin, Bu. Nggih. Napi, Bu? Ayu sibuk mangkin? Nggih, sibuk. Harus tuh ajak tiang lancaran. Aduh, sing idang Ayu kok ada acara mangkin. Ini yén kénten, tiang budal dumun nggih. Gung Gedé, harus budal. Nggih, Ji. Dayu Mirah wénten acara nika. Tiang mapamit nggih, Ji. Nggih, nggih. Alon-alon nggih. Nggih, Ji. Bayu. Napi, Dayu? Gelisang raos tiang kari itu. Tiang telah 1 bulan, terus hasil tés nika positif, Bayu. Ah, tiang ten percaya. Dayu kan sampun jodoh sareng Gung Gedé. Tiang kan sampun ngorahang, tiang nak seneng sareng Gung Gedé. Tiang ten percaya. Coba ci ngrasang adi cang, coba ci ngrasang bunting, éngkén perasaan ci ya? Yu, Yu, aduh, masihnya gedé, Yu. Ini bangun, eh. Yu. Wéh, di kéné cang, Vin? Masih nawa, eh, cang. Di kéné cang, Vin? No. Wah! Gong, usan napi, Bu? Ini usan, usan cerita niki. Terus sareng sampun tahu siki. Tiga anak. Oh, tiga akar limba siki sareng es campur siki. Sareng bir siki. Anaké malih? Tiga anak. Jantos dumun. Wénten makarya mangkin? Lan Bayu guru ijo mangkin. Ada tumbén Bayu ngajak gong mriki, wénten napi nggih? Ya, sang manten ya. Oh, sang manten. Bayu, dados gong jujur. Napi, Gong? Gong sebenarnya nak tresna sareng Bayu. Napi, Gong? Gong tresna pisan sareng Bayu. Terus mau gong ngorang? Pidan gong lek ngorang. Mangkin mau gong bani ngorang. Ngorang, Gong. Karena yang, ya, yang Sudah tenang, Bayu. 50 nggih. Sampun 3 bulan nikah. Mungkin hubung Bayu, Bayu becik. Mungkin Bayu nikah sampun mau. Tapi Ayo, mangkin Bayu nikah sampun. Kan Bayu. Kan Bayu engkén. Ini yang waktu itu yang sakit sekarang. Bayu harus tanggung jawab ke pokoknya naé. Ke dalem Bayu, Bayu naé. Nggih. Pokoknya Bayu harus tanggung jawab nggih. Sampun naé. Tanggung jawab. Tiang ngalah. Tiang masih boleh wau tiang nikah. Ke dalem nggih. Ada cepat, cepat ya. Nggih. Aku penting janji. Ini ya, Bayu. Oh. Dayu. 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 Ampura, Dayu. Mangkin tiang lakar tanggung jawab. Dayu. Ampura, Dayu. Jangan lupa. Mangkin tiang lakar tanggung jawab. Nggih. Genah sekali. Kita genah. Nggih, nggih, genah, genah. Nggih, tetujon tiang mriki sareng semeton sareng sami, jagi nunas putri Gus Aji, jagi kaanggén somah sareng panak titiang Bayu. Punapi Gus Aji kayun ngicén putri atur? Inggih, Mas. Tiang ngerti mantan. Lan pada-pada demen. Mugi nemu bagia. Inggih, titiang matur suksma. Biasa. Mantan. Lan pada-pada demen. Mogi nemu. Nggih, mantan punika. Titiang ngerti. Ibu nak tuah. Ibu nak tuah mrasidang. Ibu nak. Tukang rekam kita.